Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer srid akini n tṣebḥit n wass akini n lǧemɛa, 6 ɣuct 2021. Aql-aɣ yid-wen s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal bac ad d-nawi kra isallen ineggura i ɣ-d-yewwḍen, ladɣa deg yiḍ akini akked ṣṣbeḥ akini. Nenna-yas ad wen-ten-id-nawi akken nwulef, akken teẓram, Radyu Tasqamact, Kabylie News Télévision, s lferḥ d ameqqran ara d-neqqim yid-wen. Ad nwalit kan akka, twalam-d le titre, amek i t-id-newwi, la JSK, la tête ailleurs, lweqt ideg Tlemsan, JSK aqerruy-is icudd ar wanda nniḍen, Tlemsan ara d-yerzun ass-akini, ara yuraren ass-agi, tewweḍ-d, ɛla kulli ḥal, ar dakini, ar rrif n temdint n Tizi Uzzu. Nettat tebɣa ad tawi tlata tneqqiḍin akken ad teffeɣ i la zone de turbulence n la relégation. Ihi d yiwet n temlilit ara d-yilin ass-akini ɣef 9 n yiḍ, dakini deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu, gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, d yiwet n temlilit yettwawexxren ass n 27 yunyu, le 27 juin, akken teẓram, d ass wis 27 tilɣuɣa, u d ass anda, akken teẓram, la JSK turar timlilit-ines tuɣalin nettat akked Coton Sport. D ayen i tt-yewwin, bien sûr, tkalifyi ɣer la finale, la Coupe de la CAF, taggara la Coupe de la CAF, akken teẓram, la JSK txeṣṣer sin iswiyen ɣer yiwen zdat Raja de Casablanca di Cotonou, di le Bénin. Tagi d taqsiṭ d taqdimt, c'est pas la peine ad nsisti fell-as. Tura, d timlilit n wass-akini gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan. JSK, la saison-akini, d acu i tettraǧu? Tettraǧu ad terbeḥ la Coupe de la Ligue bac tamezwarut ad terbeḥ taqbuct-akini, la Coupe de la Ligue, mais en même temps bac ad tkalifyi ɣer les compétitions africaines, ɣer la Coupe de la CAF i turar ilindi neɣ i turar melmi kan i tessaweḍ ɣer la finale. Donc, bac ad tɛeddi, ad tiki di la Coupe la CAF, ilaq ad terbeḥ Magra, ilaq ad tawi taqbuct n la Coupe de la Ligue. Ass-akini d timlilit yettwawexxren akked Lwidad n Tlemsan. Lḥaqiqa, ur tesɛi ara l'intérêt la JSK, imi texṣer timlilit-ines nettat akked CRB akked l'USMA, snat temliliyin tin ɣer tin, imi tent-texṣer, ur d-igri ṭṭmeɛ pour le podium neɣ le championnat. Tebɛed, tebɛed la JSK, attan s 52 tneqqiḍin, lweqt ideg CRB attan s 69 tneqqiḍin. Yebɛed, yebɛed umecwar ɣezzif aṭas, xas tesɛa, mazal tesɛa timlilit n leɛḍil diɣenni gar la JSK akked Skikda. Donc, ass-akini, l'intérêt n temlilit n wass-akini ur yesɛi ara azal meqqren i la JSK, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen akken qqaren. Donc, ulac kra ara s-id-yernun i la JSK di temlilit-akini. D acu kan, d acu kan, ilaq ad turar l'éthique sportive voudrait que ad tewwet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. Acuɣef? Axaṭer aṭas n wallen, aṭas n wallen d imeẓẓuɣen ara d-iḍewren ɣer temlilit-akini, ladɣa di le classement, tirebbuyaɛ yellan di le classement mal classé, comme, bien sûr, comme surtout Nnehd, Belɛebbas, Cclef. Cclef, tikini teɛna-tent temlilit-akini n la JSK akked Lwidad n Tlemsan. Lwidad n Tlemsan ma terbeḥ, ad tejbed iman-is ar zdat, ad tɛeddi ɣer wemkan wis 11, imahat ad tessiweḍ arma d amkan wis 11, zdat n Magra, nettat akked Relizane, lweqt ideg ad tejbed iman-is, ad teǧǧ tirebbuyaɛ nniḍen, Cclef, Nnehd, Belɛebbas, Burǧ Buɛrariǧ, Skikda, tikini akked Ɛin Mlila, même Ɛin Mlila d Biskra, teɛna-tent temsal. Temsalt akini, le match n wass akini, aṭas ara d-yerren lwelha-nsen ɣef wamek ara d-yili wurar dakini deg unnar umenzu n novembre. D yiwet n temlilit, normalement, ad d-tɛeddi di tiliẓri, i TV6, normalement, ideg ara d-tɛeddi temlilit akini ara d-yilin deg yiḍ ɣef 9 n yiḍ, akken i wulfen tineggura-yakini, timliliyin ttilint-d akkagi tiswiɛin ɣef 8 n yiḍ, ɣef 8 d uzgen, neɣ ɣef 9 n yiḍ, ɛla ḥsab ayen d-tessufeɣ la Ligue de Football, tenna-d timlilit akini ad d-tili ɣef 9 n yiḍ. Voilà, donc, ma d Lwidad n Tlemsan, en plus n wayen, l'intérêt bac ur tɣelli ara ɣer la division inférieure, à la Ligue 2, llan diɣenni imḍebbren i iweɛden imyuraren bac ad sen-fken une prime n 10 imelyan ma wwin tlata tleqqiḍin dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, 10 imelyan, c'est pas rien, c'est pas rien. Ad nini kan, Lwidad n Tlemsan, normalement, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, ladɣa d yiwet la page neɣ yiwen le groupe yettabaɛen tarbaɛt akini dinna di Tlemsan, ad yili rzan-d iḍelli yimyuraren s le bus di Tlemsan ar dakini ɣer Tizi Uzzu, rzan directement ar Draɛ Ben Xedda, anda rzan ar yiwen usensi ad yili imahat d les Deux Palmiers, xaṭer wulfen tirebbuyaɛ mi ara d-rzunt ɣer dak ar Tizi Uzzu, ma rrant ar Draɛ Ben Xedda, lmeɛna-s ɣer usensi yettwassnen les Deux Palmiers. Donc, dinna ara qqimen ass-akini ad uraren, wazekka ar uɣalen, ɛla ḥsab akken i d-ffɣen isallen ɣef wayakini. Donc, voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini, balak ad wen-id-nesken ttṣawer i d-newwi di les pages akini yettabaɛen Tlemsan. Donc, voilà. Avec l'information akini, les joueurs du Wydad de Tlemcen ont pris la route jeudi par bus vers Draâ Ben Khedda pour le mise au vert à l'hôtel Les Deux Palmiers. Iruḥ le X, hein, il est deux. Surfet-iyi, ilaq ad corrigiɣ, bien sûr. Ilaq ad corrigiɣ, hein, parce que mulac ad yeqqim akkin, les deux X. Surfet-iyi ma ttaḍsaɣ, hein. Les deux, voilà, les Deux Palmiers, ad nkuriji, des erreurs de frappe, tiswiɛin ḍerrunt-aɣ akkagi, les Deux Palmiers, fkan-asen une prime, enfin, nnan-asen weɛden-ten une prime 10 millions, kul umyurar n terbaɛt akkin n Tlemsan, ma yella rebḥen tlata tneqqiḍin dakini di temdint n Tizi Uzzu, ma rebḥen timlilit akini i wen-id-nniɣ, nutni akk d la JSK. Ad nini kan tarbaɛt n Tlemsan tuɣal-d mliḥ. Tlata temliliyin-nnes tineggura terbeḥ-itent. Terbeḥ contre CRB deg unnar-is, donc di Tlemsan, sin yiswiyen ɣer yiwen. Terbeḥ di Burǧ Buɛrariǧ yiwen yiswi ɣer ulac, u terbeḥ timlilit-ines nettat akked Ɛin Mlila sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, donc d ayen i tt-yeǧǧan tuli-d cwiya di le classement, teḍmeɛ ma tkonfirmi ass-akini ad terwel complètement ɣef la relégation, ad d-grin les matchs ineggura, ilaq ad ten-turar diɣen mliḥ, mulac d abrid ar uɣelluy ɣer la Ligue 2. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, ma di tama-s Lavagne, Justement, iḍelli, wwin-d awal di, xedmen un dernier entraînement, voilà, akka tettwalim dakini, la JSK a effectué jeudi un dernier entraînement en prévision du match contre le Wydad de Tlemcen, vendredi à 21 heures. Denis Lavagne yesmekta-d di yiwet la vidéo i d-iffɣen di la page Facebook n la JSK, belli la JSK lwelha-s tezzi ɣer timlilit-ines n taggara akked Magra ass n 10 ɣuct deg unnar n 5 juillet. Voilà, donc, am wakken-nni ur yefki ara aṭas lqima, nesla-yas d acu i d-yenna Denis Lavagne, am wakken-nni ur yefki ara akk aṭas lqima i temlilit-agi, yenna-yas ad nurar, ad nurar, ad nurar, bien sûr, on va essayer de faire, voilà. Mais netta ikukra, ikukra surtout, Denis Lavagne ikukra ɣef imyurar-ines, ur ilaq ara ad blisin, ur ilaq ara ad blisin, surtout pour la finale. Melmi tɛedda la finale, blisi ɛla ruḥek. Surtout, dérape cwiya. Donc, melmi tɛedda la finale, blisi ɛla ruḥek. Mais avant la finale, il faut, ilaq la JSK, ilaq ad tḥader ɣef iqejjaren d iqerra n les joueurs-ines, voilà, d wakini i d l'intérêt. Ula d Ǧaǧwas d iḍelli diɣen yewwi-d di radio n JSK, yewwi-d awal ɣef wayakini. Yenna-yas imyuraren-nneɣ ɛyan aṭas s temlilit-agi n Magra, 52 temliliyin i turar la JSK, 52 matchs par rapport à les équipes nniḍen, nettat izzaden, zzadent, axaṭer nettat turar la Coupe de la CAF, d ayfi i d-ittali ɛeggu-yakini. Voilà le point de situation akkit. Voilà, iḥudd Rebbi, ulac diɣenni aṭṭan akkenni le Covid, ulac-it, ur tuc ara la JSK, c'est l'essentiel. Ad nuɣal ɣer football en général. Iḍelli yella-d yiwen unejmuɛ di la FAF. Yella-d unejmuɛ di la FAF, akka tettwalim di tteswira-yakini. Semman-as une réunion de coordination FAF, LFP, Ligue nationale de football amateur, Ligue diɣenni de régionale F, ssineɣ ara tinna d acu-tt exactement. Lmuhim, hedren aṭas ɣef les assemblées générales électives ara xedment les ligues-akini uqbel, neɣ imi ara tebdu la saison 2021, 2022. Donc, akken teẓram, le début de saison fixin-t i wass n 23 tuber. Donc, uqbel 23 tuber, ilaq ad xedmen les élections anda ad ssalin imḍebbren ara yesselḥun les ligues-akini. Gar-asen, imi ahat ad beddlen ɣef uqerru n la Ligue de football, balak ad iruḥ Medwar, aṭas i t-yettkritikin, ladɣa la programmation-agi taneggarut, beggnen-d ṣṣḥab la Ligue yellan yid-s, beggnen-d belli cwiya, cwiya yella lexṣaṣ, yella lexṣaṣ deg wayakini, imi akken teẓram, sersen-d officiellement di la Ligue, sersen-d belli timliliyin neɣ le championnat ad ifak ass n 24, meɛna ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ aynat, la programmation-nni i d-ssufɣen. Ttun timlilit n Skikda akked JSK. C'est pas normal, akka i d-tettwalim dakini, ad tt-id-nwali, ad nwali d acu i d-xedmen, voilà. Hata. Donc, voilà, la Ligue de football tessufeɣ-d la programmation akini, akka tt-id-tettwalim dakini, Donc, la Ligue de football informe l'ensemble des clubs professionnels de la Ligue 1 que la programmation de la 35e journée jusqu'à la fin de la saison. Donc, la 35e journée, lmeɛna-s ass n 9 ɣuct akini ad ilint temliliyin, ad ilint snat temliliyin ad ttwawexxrent i wass n 14 ɣuct. Donc, ad ttwawexxrent i wass n 14 ɣuct, anta tikini? L'Olympique Lmedya akked JSK, xaṭer JSK ad turar nettat d Magra le 10, la finale la Coupe de la Ligue. Magra diɣenni la même chose, donc timlilit-ines akked Lwidad n Tlemsan ad ttwexxren i wass n 14 ɣuct. Ass wis 36 tilɣuɣa ad yili ass n 15 ɣuct. Dinna diɣenni ad ttwawexxrent temliliyin akini, JSK akked Sṭif, Skikda akked Magra, Lwidad akked JS Sawra, l'USM Belɛebbas akked l'Olympique Lemdeyya. Voilà. Donc, ata, umbeɛd la 37e journée, ass n 20 ɣuct, muqlet amek i d-ketben, mazal-it ar tura di le site la Ligue, 38e journée, mardi 24 août 2021, fin du championnat. Ketben-t-id, fin du championnat. Alors que mazal, mazal akken teẓram, ur uraren ara, ur d-ufin ara la date i temlilit n leɛḍil gar la JSK akked Skikda. Mazal ur tt-id-nnan ara. Ar tura, mazal ur d-nnan ara ma ad uraren timlilit akini neɣ semḥen-tt. Neɣ semḥen-tt, ur neẓri ara. Donc, voilà amek i tteddunt temsal. Donc, ad yili, bien sûr, tura ad ilint les élections, une nouvelle ligue ara yesselḥun, bien sûr, le football, la Ligue 1 akked la Ligue 2 de aseggas, la saison i d-iteddun. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi. Aql-aɣ i tṣebḥit akini, ibuḥra lḥal kra d akini di temdint n Tizi Wezzu. I tesqammact anda i qqimeɣ akkagi, i tesqammact akini, akka d-tettwalim d akini, i tesqammact-inu, taki d tasqammact-inu. D akini akka d-tettwalim, yebbuḥra lḥal ass-akini, voilà, acḥal ayakini d aẓɣal s waṭas, ayen i d-yerran ula i yemdanen akkit, bien sûr, d aṭṭan akini le Covid i yettawin lerwaḥ kul ass, u diɣenni aṭas n wid yettaḍnen i yesɛun iɣeblan udawi, i yesɛan iɣeblan n l'oxygène, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Iḍelli, donc, iḍelli yeffeɣ-d, ffɣen-d akka, amek i s-qqaren, le ministère de la Santé ixebber-d belli la journée n 5 ɣuct, azal n 1289 imuḍan ijdiden i iseǧlen di 24 tsaɛtin iɛeddan, 743 ḥlan, ffɣen di sbiṭarat, 35 kecmen en soins intensifs, u 37 wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi. Ad d-nesmekti dakini belli sbiṭar asdawan neɣ le CHU n Tizi Wezzu, imi qqaren Muḥemmed Nadir, ixebber-d ass n larebɛa belli azal neɣ kter n 200 imuḍan i d-ttawin en urgence, à les urgences, le Covid, u ttaṭṭafen gar 20 ɣer 30 imuḍan, ttaṭṭafen-ten ɣer sbiṭar, dawin di sbiṭar. U xebbren-d belli tura akkagi, ass n larebɛa, ɛla kulli ḥal, atnad di les deux unités akini, Balwa akked Nidir, sin sbiṭarat yettabaɛen sbiṭar asdawan n temdint n Tizi Wezzu, azal n 350 imuḍan i yuspitalizin. Gar-asen 17 en soins intensifs. Ils sont répartis à travers, normalement, mačči trois, normalement à travers 13 services. Voilà, akka i t-id-wwin d yiwen n wulɣu i d-yeffɣen sɣur le CHU n temdint n Tizi Uzzu. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawṛa akini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella tebɣam ad d-tinim kra, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88, akka d-tettwalim dina. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam, ad d-tekkim yid-neɣ. Voilà. Tanemmirt-nwen, aql-aɣ yid-wen, mazal ad neqqim ciṭuḥ, ad nernu waḥed n ṛebɛa n ssaɛa, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tanemmirt-nwen.